Thaum ntawd ces kuv nyob tos es ntxhov siab ntxhov plawv, tos tsis tau poj niam da dej tag li lawm. Thaum kuv poj niam tawm kiag los es pom kuv tuav nws lub xov tooj, ces kuv tsa hlo es nws lub xov tooj nug hais tias, Xeem no yog leej twg? Tsov tom ntawd mas nws ntse kawg nkaus, nws teb hais tias yog nws tus co-worker thiab phooj ywg es Samantha es nyob tom hauj lwm xwb. Kuv hais tias kuv yeej tsis ntseeg nws, ces nws kom uas kuv mus saib lwm cov duab es nyob rau hauv nws lub xov tooj. Ces kuj muaj cov duab uas nws nrog nws pab pawg neeg uas ua hauj lwm es thaij ua ke. Ces kuv poj niam kuj taw hais tias Samantha ces yog tus poj niam es nyob ntawm nws ib sab no. Kuv hais tias nws yuav mus ua lesbian lawm los? Ua cas nws ho mus xa es tej daim duab zoo li no rau Samantha? Ces nws hais tias Samantha nkawd ces kuj tau sib tw es ua txoj kev sib txhawb es kom mus ua exercise thiab nyob es kom healthy. Es nws thiaj li thaij thiab xa daim duab ntawm no es qhia ua pov thawj rau Samantha hais tias nws txoj kev khwv es niaj hmo mus ua exercise tom qab es lawv hauj lwm, ces kuj mus tau ntau hli no ces tau qhov result thiab es work tau zoo kawg. Kuv yuav pib es hais thiab yuav pib nug ntxiv.